Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sambal kritik, bubuk mentasa di dalam kafe. Eh, siapa sih samping? Ini Bang Ayu sama Rumah Besan baru yang nyampe. Buset, calon besan. Besan dari mana? Cara ngeri ngeri. Buset doang. Bang, tumben sih tidak nih. Baru dipetik, ayo tahu di mana ini. Ini apa omongan dari mana pada mau mana? Lewat di mana kok main luar lagi? Maaf nih Bang, kalau datang Ayu bersama rombongan kurang berkenan dia jawab. Ya. Bang, sebelum ini Bang, semua pasar Assalamualaikum. Salam. Bang, buah pepaya buah kokosan di pasar Kenari dijual 1.000-an. Ah. Eh Bang, ini Ayu datang bersama calon besan jauh-jauh kemari cari anak perawan. Buset, nyari anak perawan di mari. Emang di kampung apa ada yang punya perawan? Lah Bang main telusuran enaknya di waktu malam yang bertiga sampai tengah hari. Lah Bang, kalau buka tangan perawan yang ada dalam Bang, kagak bakal Bang, kayak capek-capek datang kemari. Oh, jadi abang mau mari mau nyari perawan yang ada di dalam. Lah iya Bang. Bang, ayo kasih tahu sama abang. Apa Bang? Bang, no, yang lagi megang HP, perawan. Lah iya itu. Oh, di belakang yang lagi pada megang yang apa? Oh, perawan. Itu. Nah iya, di belakang lagi yang lagi di kiri, perawan. Perawan juga itu, perawan semua Bang. Buset. Dulu. Dulu. Ya, iya. Di perawan. Iya. Perawan yang mana yang abang maksud? Lah yang di dalam Bang. Coba abang tanya mas sudah kenapa? Tanya Bang. Tanya Bang. Juragan, ini nama calon katanya siapa? Oh, Nuriani Bang. Om Nuri. Lah iya Bang. Bang, gak sembarangan orang Bang bisa deketin Om Nuri. Lah emang apa Bang? Abang tahu yang namanya tempayan? Gak tahu. Bang, kalau bang mau nyari tempayan, no, ada di pasar segini. Jauh banget Bang. Daripada hanya orang nggak kesampean, mending abang lihat dari mari. Ah, iya, Bang. Kagak bakalan Bang ayo minggat tadi mari. Abang mau keras? Bakal mau keras Bang. Bang, ini petek kenapa rasanya busuk? Kenapa abang habisin nggak ada sisanya? Bang, jangan harap abang bisa terus masuk sebelum abang penuhin dulu persyaratannya. Jadi kudu ada syaratnya Bang. Kudu. Iya. Orang kemari, pantai jeli. Musuh pantang gua cari, kalau ada pantangan bakal gua lari. Nih, lu lihat bang, gua punya mainan. Dik, Asik dong. Nah, ini siapa ini? Nah, ini siapa ini? Aduh. Aduh, ini, aduh. Ada apa kan ya? Eh bang, lu kenal? Eh bang, gua lihat cari saya total, sedikit gak jadi sebelah. Eh bang, lu kenalin nama gue Iqbal, gak bakal lu kalah. Mana tuh? Oh, maaf lo. Buset. Seribu angin. Seribu angin. Iya. Oh, mikir, mikir, mikir. Tampang dari sini. Lah, Bang, bang, lu diapain? Udah antik bang. Mantang anting siapa? Lo jali katanya. Ini mantang anting lu. Pelajaran bang. Eh bang, tadi lu mantang anting dia. Kenapa? Dia hebat sama dia. Lah, lu jadi lubangnya. Ya. Eh bang, ada pisang. Ada pisang pada jatuh belum tahu gue ngapain. Berkata di badan dan kita di orang kamu tuh. Bawa saja, gue lain. Lu punya jurus apa lu lawan gua bang? Buset, jadi lu mau main mainan gua? Gua pengen lihat mainan lu bang. Bang, Ya, kalau lu pergi ke Senayan bang, hati-hati jangan balikin. Kenapa licin? Daripada hajat tuh gagal sampean lu dibalik, apa lu batalin? Buset, main batalin aja. Eh bang, dari kayu langsung kali bata. Bukti sinyalnya nih bang. Eh bang, gue udah kali berkata, dengan bumi mati nih mau batalin. Buset dah, punya lu berapa lu batalin? 9. Bang, ya, kalau kata orang dulu bang, papapan bukan cuma lebaran bang, Apa? sama nari penuh kesadaran. Kalau menang bukan jadi ukuran bang, yang penting cari tali dalam saudara. Lu gue kan lu. Iya, Bang. Buset, iya nih. Lalu jalan kagak bisa bangun kan? Orang yang kuat. Buset dah. Asik. Buset. Lu kan gimana? Kenapa sih bang? Apa sih lu? Buset, gue enak banget lagi tinggal ini. Kemana gua kasih kopi? Kopinya tumpah. Iya. Tolong. Buset dah. Gaya-gayaan lu, mau bawa jari. Gimana? Tidur aja gak sanggup gua nungguin lu. Udah bang, lu tidur dah semua. Lanjutin ya. Ya. Enak banget mimpinya. Eh, gimana? 2 jam lalu habis nungguin. Tenang bang, ada orang masih banyak. Masih banyak? Masih ada. Belum banyak tidur lu. Tenang. Buset, banyak lu jalan lu. Ayo kan? Bukan ini bang. Ali, Gando. Artis. Artis bang. Bukan ini bang orangnya. Ah, lu ini mah. Kenapa turun debu? Jadi begini. Begitu kali. Begini maksudnya. Lanjut bang. Jadi begini. Ini kita suruh Ruby dia punya tahap itu. Rebuin. Apa kalau Ruby? Siap kalau begitu. Ini yang itu. lagi gua. Apa? Bang, sebelum gua berbicara lu, gua ada pantun buat lu. Bang, ada kepiting mencapit kerang. Kerang dicapit di atas batu. Pasang kuping kamu biar terang. Nih, saya yang bakal ngelupain. Apa punya pantun itu? Oh, jadi lu juara selanjutnya. Betul lah. Bang, boleh jadi juara. Tapi kalau orang, lu kudu sopan. Nggak tahu dulu punya mainan. Coba lu lihat, gue pengen lihat nih. Mana mainan lu? Eh, perhatiin, Bang. Oh, lu lihat mainan gua. Serem ya? Kalau itu jangan gue yang lawan lu. Gue panggil jawara gue yang main. Panggil, Bang. Oke. Nah, ini jawara gua. Tuh lihat. Gede kan badannya? Oh, berarti gede aja udah. Bang, ini ada rombongan dari kampung sebelah mau maksa masuk sampai ke dalam. Tadi ada lu si Rojali habis dua jawara sebelah. Sekarang gue minta sama lu, rubuhin nih jawara yang banyak ngomong. Banyak bacot. Bang, gua mau nanya sama lu. Silakan, Bang. Lu tahu yang namanya begitu? Kenapa emang? Lu kalau dari beta tuh, ada sinetron. Eh Bang, lu sama bacot mulai hari. Lu mau berantem mau godain cewek? Sabar dong. Ngapain kalah sama dia? Buset dah. Bang, jangan bangga dulu, Bang, udah main sama gua. Kenapa emang? Lu boleh menang sama dia, Bang. Nih, lu ada di Rojali. Jadi. Ah, takut-takut amat. Lu temen gua. Nih, gua kasih amal biar gua nggak takut takut. Apain, Bang? Ikutin gua. Iya, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma barik lana. Lu doa makan itu. Wah, orang orang kalau udah isi perut, kenyang kuat. Ya udah, lawan dah. Siap, Bang. Ya, Bang. Bang. Musuh tidur tidur. Bergaya lu melawan dia. Timbang, Bang. Gua ditimbang. Udah gua terima aja. Ini bagaimana, Bang? Saat pertama abang udah baik. Eh, abang jangan senang dulu. Emang apa, Bang? Bang, kalau ada uang 5, tolong dibelah. Iya. Lu udah 3, Bang, bagi ke mertua. Eh Bang, saat pertama emangnya udah kalah. Masih ada syarat yang kedua. Eh Bang, dari berdua sampai ke Jawi, pergi bertiga di waktu puasa. Eh Bang, emang lu jadi anak keturunan Betawi, di mana musiknya ya kagak bisa. Lah, Bang, tahu aja orang yang minta musiknya. Lah, emang udah banyak punya album. Buset. Ya, lu berarti lu. Buset. Bisa lu. RT nggak jadi. Allahu Akbar. Udah lewat. Tiga. Ini masih kepikiran berarti. Allahumma salli wa sallim. اللهم صل وسلم واجد عزم عالم وتقدر وبارك بجاهك وجمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسعد رب ملاكم والإمام نجل الطيبة والحرم والترجمان باللسان الكلام ومنبع العلم والهند والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد Allahumma sholli alaihi. صلى الله عليه وسلم جده شرفا يا رب يا رب كرما وتعظيما ورفعة ومحبة وبرا وسلم الله تبارك وتعالى ذوي الفحل والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا ومولينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين والحمد لله رب العالمين. Wah, sedih kayak masa namanya. Aus. Iya, tahu aja. Jadi bagaimana, Bang? Syarat pertama udah dipenuhi. Syarat kedua, air suruh ubin daun abang, udah air penuhin. Syarat ketiga, abang minta lagu sini udah air bawain. Syarat apa lagi, Bang, yang harus dipenuhin, Bang? Cukup, Bang. Cukup, Bang. Tadi udah dibisikan, udah cukup katanya. Alhamdulillah dah. Bang, pergi bertiga, pulangnya bertiga, Bang. Iya, Bang, ini sepatu rasanya sampai bengong. Bang, bangga orang-orang, Bang, nggak mau.